Hmâo prăk kah, tŭk khăp ung, ƀu hmâo prăk đuaĭ hĭ ča čot yơh đa. Rai abih yơh, ƀu ƀuh. Tơlơi ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ amĭ ama, yơh arăng lĕ anai, anai. Tơlơi lŏn ala či truh. Tơlơi anŭn kâo mơ̆, kâo dŏ ƀuh, kâo dŏ sem, pơmĭn čô kâo. Kâo sem pơmĭn čô kâo anŭn kâo lĕ đĭ anai anai, čang kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang. Mơ̆ ƀuh, lĕ čang lĕ anŭn UN Liên Hợp Quốc, tram, đing jing brơi. Kơ tơlơi Yuan kơ čuă mă lŏn ala, ê yŭng ta čăm biêng, met wa khua mơduôn ta đa ƀing djai, đa ƀing dŏ sang krư̆. Anai dŏ ƀing sang krư̆, ƀing dŏ ƀing đaŏ ta mơ̆n đaŏ krư̆ dŏ mơai, mơai. Ƀiă sa lơ 11 anŭn ôh. Mơ̆ng đưm laih, ñu ngă kơ ta. Ƀiă sa hrơi anai ôh. Pơ lĕ ñu pơmơai pơmơneh ƀing ñu hơi anŭn pơblah tui ñu cộng sản. Miền Nam Việt Nam. Ñu mă lŏn ala ta lĕ. Ñu čang ngă kơ ta kơ ƀơi anŭn. Anai abih bang met wa ta ƀu thâo ƀuh ôh, ñu jom jom hĭ. Anŭn đa ƀu ƀôn sang ta đa anŭn ngă bruă ñu hơi đa. Ngă bruă ñu hơi arăng čem mă. Čem mă ƀĕ prăk anŭn ñu hơi kơdŏng ta mơ̆n kơdŏng ƀôn sang. Dah ôh ƀing arăng trŭn anai UN Liên Hợp Quốc trŭn anŭn. Ñu hơi brơi anŭn ƀing anŭn mơ̆ trŭn nao, či găn hĭ. Brơi anŭn ƀing anŭn mơ̆ nao ƀơ̆ng gang gang brơi kơ ñu hơi. Mă đơ brơi kơ ñu hơi. Ƀing ƀôn sang ngă bruă kơ ñu hơi. Tơm tơm ƀôn sang ta ngă bruă ƀơi lŏn ala dăp ngơ dih anŭn tơmŏm drŏng lah. Kâo ƀuh lah, ƀing ngă bruă cộng sản Yuan klin lah. Tui kâo ƀuh. Anai kâo tơña anai dơ̆ng, tui. Bơni lu. Djơ̆ yơh. Yua anŭn kâo tơña ƀiă pô, mơ̆ng Việt Nam dih lah. Ê dơi hiư̆m pă anai ñu dah arăng brơi ƀôn sang mơ̆ng anai pơ anăp ñu rŭng tăm hiư̆m pă ñu hy sinh mơ̆, ê ƀôn ană ƀôn sang pran jua ta ñu mơak mơ̆ Yuan ƀôdah ñu tơgŭ ñu ngă tăm. Tơ ih lăng pran jua ană ƀôn sang ta ñu ră anai ñu mơak mơ̆ Yuan dơ̆ng. Ê lah, dơi. Kâo hă? Ơ, dih lah, pô ao jŭ dih lah. Pô ao jŭ, pô mă. Kâo anŭn pô ao jŭ anŭn mă anŭn ñu. Công chính, đi công chính ấy. Ra, kơ ra công chính, kơ ra ra ngoài. Em ra ngoài hả? Ra công chính. Ih tơña dŏ kơ hmâo mơ̆ dŏ Yuan tơña. Nah, tui ih lăng pran jua ană ƀôn sang ta hơnai ih dŏ hrŏm tơ ñu ană ƀôn sang ta ră anai dah arăng brơi tơ ană mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng tăm hiư̆m pă ih lăng ană ƀôn sang ta ñu, ñu hur har hơpran mơ̆, ñu rŭng mơ̆. Tơlơi wĭt anai rai, ƀing ta kơ čăt plơi pla ƀôn sang ta, ñu hmâo hrŏm bit, kơnơ̆ng ƀing ta, ta mơ̆ dŏ či dơ̆ng kơ bruă anai. Ƀing kơ lơngê mơ̆ng anŭn ñu tui hăng tơlơi Yuan yơh. Ñu hmâo đuaĭ, hrŏm bit ta. Ƀing tơlơi đaŏ ta anai ñu ĭt ia pơrmut hmâo tơjuă anŭn ƀing, ƀing ƀôn sang anŭn. Tơm kơ pơjing kơdơ̆ng glaĭ hăng ñu dơ̆ng. Yua kơ arăng dơ̆ng anai či lĕ, yua kơ ƀing đaŏ anai yơh. Mơi nao họp, mơi họp, họp, họp sang hmam tê nao họp. Anŭn kâo tơl kâo lĕ anai, kâo lĕ wĭt kơ ƀôn sang dơ̆ng. Anai ih ƀu nao họp ôh, samơ̆ nhà nước pơjing ih. Tơdah kâo ƀu nao họp ôh, nhà nước pơjing ih kâo. Anŭn yua kơ mơ̆ anăn ƀu nao lĕ sô đen anai yơh. Arăng nao dưm arăng nao arăng lĕ wê. Nao ramat anai. Anai hĭ anai lĕ anai, hĭ anai lĕ kâo dŏ mơ̆ng gah čung ƀing ih. Dah soh prŏng anŭn, nhà nước pơjing. Anŭn, tui čang tui juă, tui čang mơ̆ dŏ mơ̆ng gah čung ƀing ih anai. Tui čang kai yơh. Čang ƀơi hrơi tơl anŭn lŏn ia, črel bĕ đe bĕ truh. Tơlơi kâo ƀu liơ, yŭm ƀing kơtư̆ juă. Yuan lĕ anŭn 10 năm ta thu wơ̆n čơ muôn. Dŏ lăm kâo ƀơi yơh. Lĕ mơ̆ng anai kơ lĕ anŭn ƀing ih răng mơ̆n ƀing ƀôn sang. Bruă anai anŭn či ih đam anŭn. Yơh lĕ anŭn pĕk yơh, yơh rơlâo anŭn. Anŭn, puh meng lah. Ta tĕk, ta tĕk yơh puh yơh ñu kĕ ñu tlŏk ta yơh. Anŭn kâo lĕ dŏ nanao, yơh čô kâo pĭ ƀing đaŏ anŭn, arăng či kŭ wĭt, ngă hlơi pô ngă sat kơ ƀing đaŏ anŭn. Arăng či kŭ ngă pĭ yơh. Anŭn, tơm mơ̆ pŭk sang hmam tê, khŏm đaŏ yơh, ƀing ih. Kâo lĕ ƀing gah ƀôn sang anŭn. Ñu hĭ anai, ñu ƀôn sang ta hĭ anai, ƀôn lan ta hĭ anai. Ñu pơtôi lah. Rŏk lŭk nao đưm lah, djăp lah, rŏk lŏk anŭn lah. Samơ̆ mơ̆n anai hĭ kơ ta ñu ta. Ñu ta hơpă čô mơ̆n tua tlâo čô ñu khăp čang kơ bruă anŭn. Tơm čang ta lĕ mơ̆, čang 50 mơ̆, 100% mơ̆ anŭn mơ̆, 20%. Kơ tơlơi ñu đuaĭ tui hăng bruă anŏ ta anai, anŭn lah. Samơ̆ tơpul đaŏ ta ƀơi ñu 100% ƀơi ñu, ñu tơpul đaŏ. Tơl hĭ anai arăng, tơl juă arăng brơi jơnum, brơi ngă lŭm ta. Samơ̆ ta tŏ nong mơ̆. Anŭn kơ lăng ñu khăp kơ bruă anai yơh. Anŭn, kơ dơ̆ng lu ƀing anŭn hội anai hội adih ñu iâu jak. Tơlơi ơ jơnum bruă anai, hmâo tơlơi mơak jơnum bruă anai, ñu hmâo tơlơi anai tơlơi adih. Čang ñu hội anai hội adih. Čang mơ̆ ƀing đaŏ ta dưm anŭn tơlơi hluh. Năm 17, 11 tơgơ̆, 18 tơgơ̆ anŭn yơh. Ñu ăt tŭ kơđŏng mơ̆n, anŭn lĕ. Tơdu anŭn ru kơƀah anŭn pă. Samơ̆ ăt tŭ kơđŏng mơ̆n. Yơh arăng lĕ anŭn tơguan 10 čô dram anŭn čô mluk mơ̆n. Tơguan anŭn ơi mơtao anŭn ƀơ̆ng huă čar tah anŭn anŭn. Anŭn mơ̆ng anai, tŭ prăk tơguan yơh. Anŭn, yơh, ơi mơtao mơ̆ ka ƀu wĭt ôh, ƀing anŭn čar tuai tơ anŭn. Anai tŭ tơguan. Samơ̆ lĕ ƀing kơ tơbiă, kơ tơbiă kơ anŭn, ƀing ih jao kơ tơbiă đôč yơh. Samơ̆ ƀing kơ tơbiă jao kơ tơbiă lĕ tŭ anŭn anai. Anŭn lah. Čang lĕ bruă ƀôn sang lĕ čang kơ hmâo lĕ, yơh tơlơi 100% hmâo hai mươi phần trăm anŭn yơh đôč tui kơ bruă anai anŭn. Samơ̆ kâo jơdơ̆ng glaĭ kâo ƀu huĭ ôh ƀing ƀôn sang. Tơl kơnuk kơna kâo lĕ ih anŭn. Tơdah ih iâu mơi, ƀuh ih ră iâu, ƀuh ră mơi, čăm ping ngă sat, điện, lĕ čih ƀing đaŏ mơi anŭn. Gŭ dŏ čih, lĕ ƀu čang dŏ ƀu điện anŭn. Anŭn rĭ mă hơi pin, tui lĕ, kâo tui kơ lĕ. Mơ̆ khi kơ lĕ yơh kâo ƀuh ră ƀôn sang. Anŭn yơh kâo buat kơ đaŏ. Ƀu prem anai, ƀuh sang ñu. Ƀing ăng dơi kơ hmâo lă dơ̆ng, krah dơ̆ng. Anŭn, ih ngă dơ̆ng anai, ih mơi anŭn đuaĭ yơh. Hmâo dŏ kơ Việt Nam dơ̆ng, anŭn kơ lĕ. Anŭn jing hĭ ñu lĕ, tem hơr thâo lĕ. Kơ lĕ thâo ƀơi yơh kơ ayŏng adơi dŏ dih lĕ. Pô anai, pô dih ayŏng adơi. Tơl lĕ lĕ ñu, tŭ dih ñu dŏ lĕ. Yơh tơlơi hmâo phun ñu hmâo khe, hmâo khe ñu hmâo dŏ lĕ anŭn kơ lĕ. Dêh ƀu djơ̆ phun, ƀu djơ̆ khe ñu či. Čăm tŭ phun tŭ khe, anŭn ai čơnap dơ̆ng kơ lĕ. Anŭn. Samơ̆ ih lĕ anŭn tơ anai mơ̆, tạo điều kiện kơ ƀing ƀôn lan ƀôn sang tơ anai, tŭ anai anŭn. Yua kơ anai khăp anŭn, yua kơ ƀôn lan anai. Mơ̆ anai truh ƀơi ih dih anŭn lĕ, mơ̆ ih dih truh ƀơi Việt Nam tơ anai anŭn. Tơ sat ih dih tơ jing mơ̆, sat anai tơ jing mơ̆. Ñu mơ̆ tui anai tơ jing. Pô anai mơ̆ ñu krơ̆ng anai. Krơ̆ng anŭn, anŭn tơnap, krơ̆ng anŭn čar, krơ̆ng tŭ sang măng tê ta. Samơ̆ ƀing Việt Nam mă ƀuh, hăng anŭn tơlơi tŭ kŭk tĕ čơ̆ng. Jing hĭ, pô anai tơ ñu mơ̆ anŭn anŭn. Đối tượng tơlơi kơ min anŭn. Samơ̆ đối tượng tơlơi min yang tơ ñu phara kơ pơthâo tơm tĕ. Anŭn, anai ñu gah anŭn kơ ƀu min anŭn, ih tơbiă đuaĭ anŭn tơlơi, ƀu yơh, yơh yang tơ ta mơ̆ anŭn lĕ. Mơ̆ lĕ, ƀu lah. Samơ̆ pô dơ̆ng mă bruă anai dơ̆ng ta čang mơ̆. Yơh, yơh. Tơl gih gih lŏn ngĕ kơ mă anai ñu. Mơ̆ tơlơi pô anai, mơ̆ či hĭ pô anai, pô lŏn đaŏ pô anai, pô ñă bruă pô anai, pô kĭt čai. Anŭn anai. Leh anŭn dơ̆ng yơh ñu anŭn ƀôn lan tăp, či čan pơ pa, pa hĭ ñu anŭn, arăng anŭn, ƀiă tơlơi ƀing rơ̆k mă ñu hu, tơlơi ngă sat ñu hu yơh. Samơ̆ kâo ăt či tơ̆ng glaĭ mơ̆n. Kâo blang mơ̆n. Lĕ ƀing ta rai, ta huĭ mơ̆n. Sang kơ mơta ih nua kơ. Ta soh mơ̆n, mơta ih nua mơ̆n, anŭn. Ta huĭ lơham lĕ jing mơ̆n, ta lơham lĕ jing mơ̆n, ƀing rơ̆k mă anai ngă, lah. Yơh lah. Yơh mơ̆ 50 50, anŭn. Ƀu ta kơtang ta, ñu lĕ ngă ƀu ƀing mơ̆t ta. Ti ƀing ñu jrŏng ngă anai lum ta yơh. Anŭn ta lĕ anŭn, ñu tơdah ta hluk pơpă, anŭn ta ngă mluk pơpă mơ̆n. Anŭn. Tơdah ta anŭn ta thâo, ta thâo dah kơ ñu. Ñu mơtrâo ñu ta. Anŭn, ƀing ñu. Ƀing tơlơi ngă, ngă tơlơi duam yơh, kơ mluk nô e. Anŭn jing ih tơña kơ bruă ƀôn sang, kơ mluk nô e, ta, nô tăng krah, anai jing ƀu dŏ anai. Yơh, yơh. Ok, bơni ih lu hă, mĕt yơh. Yua anŭn añ ñu tơlơi anai abih bang bruă, kơnơ̆ng ta dŏ čang hmang tơlơi truh tơlơi rŭng anai ñu ƀiă yơh. Yua hơnai lĕ arăng dŏ iâu ñu mă bruă đôč yơh anai, arăng ƀu hmâo brơi ană ƀôn sang ta rŭng ôh. Dah rŭng lĕ arăng brơi hăng hmâo kơ ƀing mơ̆ng čar, ih thâo mơ̆ ayăt ñu hơnai. Ayăt ñu hăng Kampuchia, čar Kampuchia arăng ayăt ngă kơ ñu hơnai. Anŭn ñu hơnai ñu mă mơ̆ng anai pơ anăp kơ thê ñu mă ană ƀôn sang ta, ñu iâu bia đỡ đạn tơ ñu. Mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn ih lăng kơ dih lĕ mŭt kơ tơpul Yuan ñu iâu abih tăm yơh. Ñu tập họp, ñu tập huấn, ñu iâu pơ Hà Nội anai, đa miền Bắc, đa Sài Gòn ñu nao abih yơh. Mơ̆ pơkŏn iâu tơm ană čri pê ta mŭt tơm ană dăm ană dra ƀing ñu nao abih yơh. Mơ̆ng anai ta ƀuh yơh anŭn. Hlơi ta lĕ dŏ, dŏ klah. Arăng ruah mơsĕ ñu ruah lĕ ƀing triu ñu kiăng tơ triu ñu, ƀing bê kiăng tơ bê ñu. Đaŏ soh yơh, đaŏ tăm ñu mă lu hơnai. Yua tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ta pơmĭn ôh, tăm brơi tăm dih arăng blah anŭn, pra čar Ukraina hăng Nga. Leh dơ̆ng blan anai tăm dih anŭn dơ̆ng phrâo truh dơ̆ng mơ̆ blah čar Israel hăng Palestine. Mơ̆ng anai pơ anăp hlâo dơ̆ng či truh yơh, lŏn čar kơ Việt Nam mơ̆ng anai pơpă ñu mă. Yua anŭn mă ta ƀuh đường dây ñu iâu chiến tranh Việt, ñu iâu tôn giáo anai. Ừ, chiến tranh tôn giáo. Chiến tranh tôn giáo đôč. Tôn giáo hăng biên giới. Leh lãnh thổ. Ñu tui anŭn. Yua anŭn ană čri pê ta anai ñu ka ƀuh ôh anai, ñu dŏ kơdŏp ñu dŏ ur dŏng hnơ̆ng arăng ñu lĕ. Ur kơ kơnap ñu lĕ. Samơ̆ djơ̆ hrơi tăm arăng iâu ñu nao pih lah. Ñu mơnam ai ñu. Arăng pơtrŭn dơ̆ng pơdih anai ñu ngă yơh. Dah ƀu ngă anŭn hlơi či ngă kơ ñu dơ̆ng. Tui anŭn. Tui gah kring mơi hŏ. Tui gah kring pơkŏn kơ pơthâo kring mơi tăm tui sẵn sàng yơh. Kar kaĭ. Kring, kring sa čô kam kơ anŭn, anŭn lah. Kring ƀing sa čô kam kơ anŭn mơ̆n. Mơ̆ tơ jơha anŭn, met ñu mă hrơi anŭn, wơ̆t, mơi đing kơ anŭn, anŭn jơh tơlơi mơi lah, tỉnh Gia Lai mơ̆ mơi, samơ̆ mơi lah, anŭn Krông Pa, Krông Pa lah jing tơlơi yap Phú Yên hăng Krông Pa lah jing rĭm jơi, mơi jing vùng sâu cuối cùng lĕ mơi. Vùng sâu vùng xa mơi, anŭn eo. Tơm kơ ƀuh tơm mơ̆n ƀôn sang kơ ƀơi anŭn ñu lĕ hrơi, ñu lĕ anai ñu lĕ. Kơ đĭ dih blan anai, kơ anai kĕ lơmô, lĕ găn mă kơ blan kĕ lơmô, lĕ mă dih kơ lĕ. Lĕ ƀing Dak Lak anŭn mơ̆ phao hrup, anŭn kơ pơblah hrup ƀing anŭn anai lah. Ñu lĕ anŭn hlâo lah. Anŭn kơ ta ƀôn sang lah anŭn lah. Dih lĕ, dih thâo mơ̆ brơi tơlơi pơmĭn, mơ̆ tơlơi kơhnâo, mơ̆ brơi phao kơtuang. Ñu lĕ ñu ngă tơm lah, ñu lĕ lah, ñu pŏk hrơi lah. Ñu lĕ kơ ƀu lui ôh, ƀai anai yơh, ƀing tơ thâo ƀu lui, ƀing Dak Lak kơ thâo pơblah hĭ. Ñu kơp đĭ dih kơp lĕ hma, kơp lĕ skat ƀơi lĕ hma kơ dih lĕ ƀai hlâo dih kơp lĕ. Anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ arăng ƀuh pơhrơi pơblah hlâo anai, ñu lĕ anŭn lah. Ƀôn sang kơ ñu dŏ anŭn, ñu hil mơ̆n lah. Ƀing pơđaŏ anŭn. Ñu pơđaŏ ñu hil mơ̆n. Samơ̆ ƀing pơđaŏ anŭn ñu ƀu thâo anŏ, ƀu thâo anŏ ôh. Tơlơi tơ hrơi thun ƀai hrơi pă anŭn ƀing ñu mơ̆ anŏ, ñu ƀuh lu anŏ tơlơi tlih arăng ngă tơnap ruă anŭn. Ngă kơ ƀôn sang anŭn ñu ngă lah, ñu ngă ñu ƀu lui lah. Ñu lĕ, ñu lĕ anai ñu lĕ. Ñu lĕ, lĕ kơ ƀu ngă, kơ lĕ anai, ih khĭn ngă, ih pơpă anŭn lĕ, ih ƀu huĭ arăng anai. Ih anŭn kơ mơ̆ lĕ, yua kơ mơ̆ dih čip, yua kơ mơ̆ dih sang sai, yua kơ mơ̆ anŏ anŭn lĕ. Ha, sa hmam dih pơk sang tĭ tal anai. Tŭk tơngô thâo čô kâo anai, ñu ngă ƀai anai, anŭn kơ anŭn ơ kơ ñu lĕ, djai lui lah. Tŭ kơ dih ngă pơblah ñu yơh anŭn lah, ñu lĕ anŭn lah. Ôkê, bơni ih lu dêh. Yua anŭn kâo dêh tơña dêh mơ̆ măp dơ̆ng. Pô dêh, em tơ ñu anŭn ih să gơ̆t huyện gơ̆t dêh. Kâo huyện Chư Pưh, kâo lĕ čang, bơni ƀing ayŏng adơi ta tơ anai, ƀing kring Chư Pưh, ñu ƀu hmâo sĕt ôh. Tui tơlơi, yua tŭ mơ̆ ƀu kơ mơ̆ anai, đŏk kơ đaŏ kơ ta sĕt teo ơi. Kâo lĕ anŭn, lŏm tơlơi mơ̆ng Chư Pưh, kăng ƀu hmâo tơ mă tŭ, kơ mơ̆ ôh thâo. Sĕt ơi. Lu yang tŭ anŭn gah anŭn tơlơi Việt Nam anŭn gah tui. Kơ gah anŭn anai lĕ kơ yang iâu anŭn mă, iâu anŭn tập huấn ƀơi Hà Nội kơ lĕ, pơnăp anai kơ. Kơ tahan kơ lĕ. Pap ñe, pap ñe, tơngă lĕ, lŏh lĕ. Ƀing ană Rê ta lĕ, yua ană Rê ta. Ñu găn, bruă ană Rê ta truh, brơi ană Rê ta găn lĕ. Ƀơi anai. Ñu găn. Ôkê, kâo tơña ih dơ̆ng. Pơ anŭn, huyện Chư Pưh, anŭn să gơ̆t ih? Kâo anŭn să Ia Hla, huyện Chư Pưh. Huyện Chư Pưh. Ha, lăm hơbôh huyện anŭn dŭm boh să ih? Tŭm. Lŏm dah să Ia Hla anai. Ia Grê, Ia Hrŭ anai. Ia Hrŭ, yua kơ Ia Sa Ia Pham anai. Lŏm lah. Hmâo mơ̆ 10, lăm sa boh huyện hmâo mơ̆ 10 boh să. Hmâo mơ̆ hă? Hmâo mơ̆n. Hmâo lĕ. Kơ sa čô dŏ. Lu lah. Bơ ih dêh mơ̆ jŭ gah să Čơrkăm anai, huyện gơ̆t ih? Huyện Krông Pa, lu lĕ mơi, pơtê ƀơi mơi, anŭn hmâo 20 să, hơn 20 să. Hơn 20 să ih? Tơ mă, tơ ƀơi anŭn mă hran dih tơ hai, kơ tring Krông Pa mơi tring mă hlơi anŭn. Ai ñu hmâo 20 să ih? Hmâo, truh đăt ƀăng dih. Truh ƀơi đăt ƀăng. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ta gơ̆t arăng tơña ta yua dah ta kiăng thâo năm chắc thông tin kơ ană ƀôn sang ta pô, mơ̆ tơ ñu ih huyện, tơ kâo huyện Phú Thiện hŏ. Mơ̆ tơ 25 boh să. Mơ̆ tơ ih khŏm thâo mơ̆n, anŭn kah ta thâo djai đăp hăng arăng. Lĕ dơ̆ng ta mă bruă kơ ană ƀôn sang ta ñu mơ̆n. Tơdah ta lĕ ta kâo, ta ih tơ huyện Chư Pưh mơ̆ ih ƀu thâo să ih dŭm boh. Huyện ih huyện gơ̆t, huyện ih thâo mơ̆ huyện Chư Pưh đôč, ta ƀu să ih dŭm boh ih ƀu thâo anŭn. Gleh mơ̆ arăng ta kiăng mă bruă ană ƀôn sang lah. Ƀing tơpul ƀôn gum anŭn gơ̆. Yơh, yơh. Tỉnh lăm tỉnh ñu dŭm boh huyện. Să lăm tơ ñu, hơbôh tỉnh ñu dŭm boh huyện. Hơbôh huyện dŭm să. Ta thâo năm chắc thông tin cơ bản anŭn kah. Dah ih nao UN arăng tơña mơsĕ mơ̆n, dah ih nao mŭt quốc hội arăng tơña mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn kah tui quản lý, quản tơ ñu anŭn. Ha boh huyện ha čô, boh huyện ha čô ta dưm kơ ñu mă bruă bah. Ha boh xã dua čô. Tui dưm bruă. Tui anŭn, ta kiăng thâo. Kơ tơlơi thâo, thâo anŭn yơh mă thâo ta kiăng, tơlơi pơkơdơ̆ng hăng Yuan, tơlơi thâo anŭn lĕ, ta thâo anŭn kơ, arăng thâo jing ta jing pô phŭn pô lŏn. Jing ta lĕ, ôh, kâo ƀu thâo lah, jing arăng yap mơnuih ta di cư đôč jing. Yơh pô lŏn, pô lŏn khŏm ha, yơh lah. Ha sa huyện anŭn, ta lĕ, kâo lĕ hơn 20 anŭn boh xã anŭn, kâo lĕ hơn dơ̆ng anŭn ta. Kâo lĕ, kâo lĕ, ta kiăng thâo thông tin chính xác anŭn. Ta kiăng thâo krăp djơ̆ anŭn tăm yơh. Anŭn kah ta dưi mă bruă, ta dưi djru kơ ană ƀôn sang ta. Tơdah ta ƀu thâo ôh anŭn, jing tleh mơ̆ arăng kiăng mă bruă hăng ta tơña ta, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ta tơlơi hơdip ta anŭn ta tương lai ta anŭn yơh arăng dŏ tui duah tui tơña. Mĕt wa khua mơtuan ta kơ djai tui laih đa. Ñu djai pơdơi tui yơh, mơ̆ng anai ta dŏng tơm danh sách mơ̆ biă, pă Mi Prăng đưm dih lĕ ñu trŭn pơ ta anŭn ñu ka ƀu lar mơsĕ anai ôh. Prăng đưm dih ñu thâo mă tơm tơm, ta ñu iâu ba nước Đông Dương đôč hlâo dih. Ba nước Đông Dương, Đông Dương lĕ ñu tách miền, ba miền. Lào, Campuchia, Việt Nam. Mơ̆ng kơ Việt Nam ñu hmâo dua kơtrĕč. Dua kơtrĕč ñu iâu lăm sa kơtrĕč Việt Nam anŭn lĕ ñu hmâo 54 dân tộc. 54 dân tộc mơ̆ng anŭn lĕ ba dân tộc đôč hmâo địa điểm người dân bản địa, kiăng anŭn ƀu hmâo dân bản địa dơ̆ng tah. Anŭn lah. Yua anŭn arăng dŏ kơsem ră anai ta mă arăng tui mă ñu iâu công trình UNESCO anai rĭm thŭn cộng sản lợi dụng ta anai tong čing Pleiku, đa anai tong čing Dak Lak anai yơh. Ñu lợi dụng anŭn ñu iâu ñu anŭn phong tục tập quán ñu, di sản ñu ñu lĕ, samơ̆ djơ̆ ôh. Di sản ñu anai ñu pha ria di sản ta. Tơ ƀing Čam lĕ ñu hmâo ñu iâu sang chùa anŭn, tháp ñu anŭn Čam. Čam anŭn, ƀing tháp ñu anŭn. Bơ anŭn ƀing Campuchia mơsĕ Khmer, Khmer ñu hmâo tháp ñu mơ̆n. Lĕ ƀing Hmông lĕ ñu hmâo, gah Bắc tih lĕ ñu hmâo. Kơ lĕ di sản ñu mơ̆n. Bơ Tây Nguyên ta lĕ di sản ta mơ̆n. Bơ Yuan tih hmâo di sản, ta hmâo ôh Yuan. Yua anŭn ñu thua ta 100% yơh, čroh hnoh lĕ, hră mơar, đưm đă hlâo, Prăng trŭn ta hlâo. Prăng mơ̆ cắt biên giới Việt Nam Campuchia anŭn. Prăng mơ̆ cắt bĕ, ñu iâu Lào với Campuchia Việt Nam anŭn. Anŭn di sản ta dŏ mă bruă mơni pơ anăp anŭn. Arăng dŏ mă bruă kơsem ta anŭn, rĭm ta, ta dŏ hơdip ră anai ta khŏm thâo yơh, kơ tơlơi phiăn anŭn. Ta kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang ta, ta kiăng gir djru brơi tơ ñu. Tơdah ta ƀu hmâo ta ană ƀôn sang ană biă ta anai lĕ abih kơ Yuan, ih lăng adoh adoh tơlơi Yuan mơ̆n. Tăp năng čih tơlơi Jrai ƀing đaŏ đôč thâo tơlơi Jrai lah, thâo pơhiăp ah. Ƀing hơnai anŭn, čơđai hơnai tih kơ hơnai čih tơlơi Yuan, adoh tơlơi Yuan hơnai sel đôč yơh. Ñu thâo đa tơlơi Jrai ta. Anŭn kâo ƀuh. Adoh tơlơi Yuan năm net thâo ai ñu em mơ̆n net ƀu yơh. Yuan ñu či ngă yơh heng, heng mă hĭ lir kơ, mă hĭ Genève kơ, ngă hĭ jing ƀing heng anŭn lah. Yuan ngă lah. Lah. Anai ta anŭn mơ̆n ñu či suă hĭ tơlơi pơhiăp ta, tơlơi pơmĭn ta, tơlơi juăt ta mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Ñu či suă hĭ yơh. Ƀu brơi lĕ ta ƀu thâo hlô, ƀu thâo lĕ wĭt anŭn. Ƀu thâo dơr wĭt anŭn ta wơr yơh, lŏn ala ta, amĭ ama ayŏng adơi ta. Anai anŭn tơlơi wơr mơ̆ ayŏng adơi amĭ ama, đa pơkĕ, đa pơlŭn, đa pơmhañ, đa pơƀă lĕ. Anŭn tơlơi. Ƀing ngă bruă nhà nước ñu wơr bĭt lĕ, tơlơi juăt ta mơ̆ng đưm anŭn. Tơ ñu dŏ ngă bruă Yuan, ñu dŏ ƀă, dŏ ĕp tui, dŏ krê, dŏ wê ta. Anŭn ka truh kơ bruă prŏng, truh tơlơi bruă prŏng, anŭn arăng brơi, anŭn prăk ñu 100 triệu, 200 triệu anŭn. Ñu pơdjai biă lah, ayŏng adơi ta lah, ƀôn sang ta lah, ƀing Jrai ta lah, anŭn yơh. Anai jing čai lăt ka ƀal ngĕt lĕ kăm ak anai arăng dưm ƀơi prăk kơ ñu brơi lit tơpai, brơi prăk 100.000, 1 triệu anai. Ñu dŏ nao krem ƀơi hma, ñu dŏ pơprăk kơ krôm. Ƀing đaŏ ta ñu dŏ ƀâo, kơ hmâo tơlơi soh lĕ hmâo mơ̆n, anŭn lah, ñu ngă lah. Ñu ngă anŭn kơ ñu hmâo arăng brơi prăk kơ ñu, tơdah ñu ƀu tơlơi soh ih arăng thâo brơi prăk kơ ñu anŭn lah. Lah, anai mơ̆ lĕ arăng brơi kơ ñu 100.000, 200.000 lah, ya Yuan anai ta kơ ih. Kơ ƀuh Jrai ta anai, tlăng pleng, pleng ta yơh, anŭn sơbao ñu anŭn, anŭn hao ñu anŭn. Pleng, pleng ta anai. Lah. Ñu thâo krem ta. Anŭn ñu hao, anŭn lĕ Yuan ta kơ ñu lah. Pin Yuan prem či pơdjai ñu, tơm mơ̆ nang nang Yuan pơdjai ñu. Anŭn lah. Thông tin kơ pah pah, thông tin tăm brơi gah plei Hrĕ Dŏng. Plei Hrĕ Dŏng, ih ƀuh lĕ plei Hrĕ Dŏng tăm brơi anŭn, ñu blâo phrâo lui rơkơi ñu yơh. Hơčâo ană, ană ñu dơ̆m blan. Leh dơ̆ng ñu dŏ rơkơi Yuan, Yuan rơket pơdjai hĭ ană ñu. Ơi. Rui nao mă sơn anŭn. Yuan pơdjai hĭ ană ñu. Yuan ñu pai pơ sang, tơ ñao pơ sang ñu nao mă bruă Yuan, glĕ pơ sang ană Yuan ket hĭ. Nao pơ să, să lĕ ƀu thâo ôh, să lĕ ană ñu ruă hlung. Ruă hlung kơ brŏm pih akŏ tơkuai brŏm păt ñu ket tơpet đŏk kơ anŭn. Ană anŭn ƀă. Anŭn lah. Yuan plư anŭn soi Yuan ngă tar mơ̆ng đưm lĕ plư. Yua tring yua mơi anŭn, yua mă oanh anŭn ngă, či ngă chủ tịch lơ lơ lah, kơ ƀu să lah. Lĕ mơ̆ lĕ ih blơ̆. Ih blơ̆ anăk ơi, ih blơ̆ anăk ơi yut kơ anŭn đuaĭ, đuaĭ wăt ƀiă lah. Lơ kâo mơ̆ đuaĭ kơ ñu lah, đuaĭ 2003 anŭn, kâo đuaĭ lĕ anŭn, ih blơ̆ dơ̆ng đuaĭ hai nghìn lẻ, đuaĭ kơ tlâo mơ̆ kâo anŭn yơh. Či jing ih mơi anŭn, ñu mơ̆ mă mơ̆, mơi arăng mơ̆ mă mơ̆. Jing kơ lĕ kơ či ngă bruă prŏng pơ să anŭn kơ ƀa lañ wĭt sa anŭn han kơ anŭn mơ̆n, dŏ anăk kơ. Đe anŭn ñu plĕ jrao dơ̆ng, djai hlâo mă oanh kơ. Yơh.